Архипов улшӑнса тепри килет. Ӑҫта кайса парасшӑн вара Туссем пуҫлатпӑр-и? Мӗн, паян пирӗн ҫакӑнта иккӗччен парса тухса каймалла. Эп малтанах халӑх питӗ йышлӑн пуҫтарӑнмасса пӗлсен, мӗншӗн тесессӗн паян тӗрлӗ сӑлтавсене пула халӑх урӑх ҫӗре пуҫтарӑнать. Ҫак пӗчӗк зал анчах саккас панӑ. Ҫакӑнта пире ҫакӑнта ярса чыс тӑваканнисене кайран пӗрсене мӗнле те пулин хисеп хисеп сӑмахӗ калӑпӑр. Тӑвансем паян пӗр мӗн пирки пуҫтарӑнас терӗмӗр ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл ак ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Республикин тӑванла карттӑ тухнине паллӑ тумалла е ӑна презентаци тес пулать ҫын формат. Иккӗмӗш кун йӗрки ман шутпала вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тата чӑваш наци юхӑмӗшӗн. Вӑл 1918 ҫулхи январӗн 12-мӗшӗнче Хусан хулинче мӗнле каламалла-ши, Раҫҫей ҫарӗн, Раҫҫей импери ҫарӗн е вӑхӑтлӑх правительство ҫарӗ пулса кайни, ҫавӑнти чӑваш представителӗсем пуҫтарӑнса ҫав ҫарта чӑваш чӑваш чӑвашсен подразделенийӗсем тӑвасси пирки пуҫтарӑнса калаҫса решенисем йышӑннӑ, ҫавна пирӗн мӗнле те пулин Вӗсене чыс туса ун пирки калаҫса илсессӗн пӑсман пулнӑ пулӗччӗ. Каҫарӑр. Пӗрремӗшӗ пирки. Халӗ мӗне чи малтан кама ку ман шутпала паян темскер официаллӑ мероприяти ан пултӑр тесе куна палак килӗш те мар, мансас палак унта ку Юрий официозсӑрах ман лайӑхах илтӗнет касас. Эп лӑп ҫакӑн пек форматпа тумалла пуль теп. Кунта темле официаллӑ доклад темскер тунинче мар. Ҫакӑнта ҫак Пирӗн ҫак событи чи малтанах ҫак карта тухнин чӑваш наци юхӑмӗн пӗрлешӗ юхӑмӗнчи пӗлтерӗшӗ пирки калаҫса илсессӗн, мӗнле вӑл ҫитӗнӳ, мӗнле ҫитменлӗхсем пур унта, малалла мӗн тумалла и тен ҫак карттӑна Чӑваш Республикинче халӑха мӗнле сармалли пирки, сапаламалли пирки, халӑх патне мӗнле ҫитермелли пирки ҫакӑнта калаҫса илсессӗн питӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ пӗрремӗш йӗркепеле. Чи малтанах эп ҫакӑнта ӗнтӗ ҫак карттӑна йӗркелекеннине, ҫак карттӑна йӗркелессин шухӑшӗ чи малтан ун пуҫӗнче ҫуралнӑ ҫынна Гуля Плотникова пӗр виҫ сӑмах та, пӗр виҫӗ сӑмах та пулин калаттарасшӑн. Ну, ун сасси ман пекех мар, вӑл, Господь, хорсенче юрламасть, ҫак ҫакӑ та калать. Юрий Яковлевна киле хатӗр Эс, эс хорсенче ҫӳреместӗн манашкал. Я позор. Тӑрмасӑрах кунта. Куна презентацие кӑштах ӗнтӗ юрать ӗнтӗ. Унта ҫак картасӑр ҫак чӑваш семисӗр пуҫсӑр нимех те ҫук халь ӗнтӗ. Ҫак шухӑш ӗнтӗ вӑл, мӗнле калас, вӑл ман пуҫра кӑна ҫуралман. Ун пирки тавра пӗлӳҫӗсем те Чӑваш халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗнче. Пухусенче те унта вӗсем ҫавнашкал карта тӑвасси пирки вӗсем сахал мар ӗнтӗ калаҫсаччӗ ӗнтӗ. Ӑна тӑвасси пирки шутланӑччӗ ӗнтӗ. Анчах та мӗнле калас, калаҫу вӑл яланах калаҫуах юлать вӑл. Ӗҫ калаҫуран ӗҫ тума вӑл мӗнле калас, хӑш-пӗр ҫынсене вӑл ытлашши ҫӑмӑлах мар пулас ӗнтӗ. Ку схемӑна тума ӗнтӗ унта мӗнле калас, ытлашши пысӑк ӑслӑ ҫынсем те унта кирлӗ мар. Чи йывӑрри ӗнтӗ ҫавна тунӑ ҫӗртрен те вӑл вӑхӑт иртни. Кашни ялне ҫырса тухса, кашни ял ял ячӗ вырӑс ӑҫта вырнаҫнине чӑвашла ял ячӗн вариантне суйласа илесси ҫак ҫак ӗҫрен те чи пысӑк вӑхӑт иртет ӗнтӗ, вӑхӑтӑн чи пысӑк пайӗ ӗнтӗ. Эп хам та мӗнле калас, ман ӗҫсем нумай пулнипе ӗнтӗ ҫак схема тума ӗнтӗ ытти ҫынсене те ӗнтӗ сӗнсе пӑхсаччӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн вӑл йывӑр япала мар ӗнтӗ вӑл. Ну, маншӑн, маншӑн йывӑр япала мар ӗнтӗ. Ҫынсемшӗн те, ыттисемшӗн кам компьютерпа ӗҫлеме пӗлет, вӑл йывӑр япала мар. Ҫӑмӑл мар пуль. Да. Йывӑр япала мар. Да, фотошоп е Corel Draw унта чи вӗренме пуҫлакан ҫын ӑна ним мар тума пултарать. Унта Аслӑ ӑрури ҫынсем ҫынсен тен йывӑртарах та, но анчах та ҫамрӑксен питӗ ҫӑмӑл ӗнтӗ. Анчах та ҫапла никам та туманнине кура ӗнтӗ, ҫавах та тӑвас терӗм ӗнтӗ. Майӗпен, майӗпен ӗнтӗ хайхи тӑхӑр уйӑх хушшинче эп ӑна ӳкерсе ҫитертӗм. Эп ӑна ӳкернӗ чухне ӗнтӗ мӗнле принциппа турӑм-ха ӗнтӗ. Ӑна краеведсем валли мар ӗнтӗ, таврапӗлӳҫӗсем валли мар ӗнтӗ. Ытларах кабинетсенче, шкулсенче ҫакӑнса тӑтӑр тесе эп ӑна Унти чӑвашла ятсене е официаллӑ ӗнтӗ ҫав чӑваш энциклопедине кӗнӗ ятсене суйларӑм ӗнтӗ. Кайран ӗнтӗ пӗрремӗш бета вариантне хатӗрленӗ хыҫҫӑн таврапӗлӳҫӗсемпе ытти ҫынсемпе канашланӑ хыҫҫӑн вӗсем сӗннӗ вариантсене суйласа кӗртрӗмӗр ӗнтӗ. Кунта Чӑваш халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗнчи ҫынсем те пулӑшрӗҫ, ытти ҫынсем те ӗнтӗ. Тата ҫавах та кунта хӑш-пӗр маларах пулнӑ ятсене ҫавах та кӗртме тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ. Хамӑн аттен тӑван тӑрӑхӗнчи, сӑмахран, Октябрьски ял ятне ӗнтӗ вӑл Ӗсмел ятлӑ пулнӑ. Ӗсмел ял, ял ячӗ хитре, хитре, хитре пулнӑран тата вырӑнти халӑхӗ вӑл ята уже манса кайнӑ пирки ӗнтӗ кӗртрӗм ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех Ытти ял, ял хула ячӗсене ӗнтӗ вӑл Комсомольски, Каҫал, Первомайски, Аслӑ Арапуҫ ҫав ятсене кӗртсе ӗнтӗ. Вӗсен унта хлопсенчен скобкӑра кӗртнӗ ӗнтӗ. Хӑш-пӗрисем унта вот Калинина ҫынсем Калинина поселокӗ ытларах Калинина ятпа пӗлеҫҫӗ пулсан та ӗнтӗ чӑвашла ячӗ ун ҫавах та Нурӑс ӗнтӗ. Официаллӑ ячӗ те ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та Калининӑн Нурӑс ятне кӑна кӗртнӗ ӗнтӗ. Тепӗр самант те вӑл ҫак схема талккӑшне кӗнӗ кӗрекен Тутарстанри тата Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ял ячӗсене палӑртса хӑварасси ӗнтӗ, чӑваш ял ячӗсене. Вӗсене унта май ҫитнӗ таран вӗсем хӑшӗ кӗнӗ, вӗсене ятарлӑ сарӑрах тӗспе те палӑртнӑ. Ҫапла май ӗнтӗ тӳрех курма пулать, чӑвашсем мӗнле вӗсем унта ҫавӑнта тӗмӗленсе пурӑнни ӗнтӗ. Ҫавӑнта, сӑмахран, Тӑхӑрьял текен тӑрӑх та питӗ лайӑх пурӑнать. Чӑваш Енри ялсене ялсем патне таврӑнас пулсассӑн ӗнтӗ вырӑсла карттӑсенче унта вӗсене тӗрлӗрен ячӗсене тӗрлӗрен тӗпе хурса куҫарнӑран та хальхи вӑхӑтчен упранса юлнӑ ял тӗмӗсене кӑтартакан вырӑнсем унта ытлашшах курӑнмаҫҫӗ. А кунта вара чӑвашлисене вырнаҫтарнӑран унта чӑвашла ял тӗммисене те кунта самаях курма пулать. Так, сӑмахран, унта Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кӑкшӑм, Кӑкшӑм, Ишек, вӗсем кунта пурте пӗр ҫӗртре вырнаҫнӑран вӗсене кунта питӗ лайӑх курма пулать. Ҫак чӑвашла карттӑн схемӑн те пӗлтерӗшӗ ҫав таврапӗлӳҫӗсем валли те мартпа пысӑк ӗнтӗ ҫав енчен. Чӑвашла схема ӗнтӗ кунта вӗтӗрех пулнӑран ӗнтӗ кунта пӗтӗм ялӗ кӗмерӗ ӗнтӗ. Ну, май ҫитнӗ таран пурне те кӗртме тӑрӑшса, ытларах ӗнтӗ кӗртме тӑрӑшса. Ну, анчах та тури Пайра ӗнтӗ унта пӗчӗк ялсем ҫума-ҫумӑн питӗ нумай вӗсем вырнаҫнӑ, ҫавӑнпа та пурне те кӗртме май пулмарӗ. Ял ялсене нумай кӗртме тӑрӑшнӑран ӗнтӗ тата пӗтӗм юханшыв ячӗсене те кӗртме май пулмарӗ ӗнтӗ. Ну, ҫавах та пысӑкрах юханшыв ячӗсене вырнаҫтарма тӑрӑшса ӗнтӗ унта. Вӗсене шкул ачисен те, халӑхӑн та мӑшӑрпа явап пӗлмелле. Кайран тен ҫакнашкал схемӑна ӗнтӗ физический карта текен япала пек кӑларма пулать ӗнтӗ. Унта вара ял ячӗсене мар, юханшывсене Тем пысӑк вӑрман ячӗсене палӑртма пулать. Тен, тата унта ҫӗр айӗнчи пурлӑхсем ӑҫта унта пин кӑлараҫҫӗ, торф е хӑйӑр унта ӑҫта пуррине те кӑтартма пулать ӗнтӗ. Ҫавнашкал чӑвашла картта ӗнтӗ. Вот. Ял ячӗсем пурте кӗменнипе ӗнтӗ ман шухӑшпа кашни районӑн уйрӑм схемине тума пулать. Ну, анчах та ку ӗҫе ман уйрӑм район энциклопедине мӗнле уйрӑммӑн хатӗрлеҫҫӗ ҫавнашкалах уйрӑм ҫынсем тумалла пуль тесе шутлап. Мӗншӗн тесессӗн кашни район валли пурин валли те ӳкерсе тӑма ман ман чӑнах та вӑхӑт ҫук ӗнтӗ. Эп хам енчен те хам тӑван Шупашкар районӗ валли ӳкеретӗпех пӗлтерӗп-ха ӗнтӗ. Ну, анчах та эп кӑна хама ытлашши нушалантарас мар тесе ҫӗнӗ программӑсем вӗренсе вӑхӑт ирттерес мар тесе эп кӑна фотошопра ӳкертӗм ӗнтӗ. Кайран тулашри пайӗсене, элемӗсене ӗнтӗ хурӑлтӑрӑхра хатӗрлерӗм ӗнтӗ. Ну, Шупашкар районне уже ятарлӑ карттӑсем, схемӑсем ӳкермелли программӑра ӗнтӗ тӑвасшӑн ӗнтӗ. Енчен те Шупашкар районӗнчен Кам та пулин пулӑшма хатӗр пулсассӑн сирӗн пулӑшӑва кӗтсе илме ялан хатӗр. Ку схема тен ку пӗрремӗш вариант теме пулать пуль те, тен ку виҫҫӗр экземпляртан сутӑнса пӗтсессӗн каран тепӗр ҫӗнетнӗ вариант та кӑларма пулать пуль. Ҫавӑнпа та енчен те унта йӑнӑшсем пулсассӑн, сӗнӳсем пулсассӑн вӗсене ҫитерме пултаратӑр. Сӑмах вӗҫленчӗ. Оди? Ну, может, куда ҫак Куляна Куля шӑллӑма, вӑл та тума пултарать. Ӑна ҫакӑн пек идея, ҫакӑн пек шухӑшӑн пуҫӗнче ҫуралнӑ анчах та мар, реализациленме пултарнӑшӑн ман шута ал ҫупсах паллӑ тумалла. Вӑл питӗ пысӑк пултарать. Тӑвансем, халь вӑхӑт пур чухне ҫак япалана халь вӑл вӗт ӗнтӗ калас пек, вӑл сӗнекен япала пирӗн мӗнле те пулин ҫак япалана малалла тӑсасси пирки, ӑна тӳрлетес, якатас, сӗнетес тесе тата халӑх патне мӗнле ҫитерес тесе ҫав пек хамӑр уже ҫав кӑштах калаҫса илсессӗн питӗ пӑсман пулнӑ пулӗччӗ. Ну, компромисс мар ваш. Ну, давайте маленький Александр Васильевич. Ну, господин Васильев, порядок. Так, мӗн калас пулать? Чӑнах та Николай Петровна ӗҫне нумай пулнӑ, анчах та я каларӑм пек фотошоппа лару-тӑрупа ӳкерни халӗ картине лайӑх япала мар. Ӑна валли ятарлӑ программа та пур. Аргиз, унта Мапинфо, Географ хыпарта И халь ҫак пӗтӗм картусем вӗсем пур пирӗн нумай патшалӑх учрежденинче. Ҫӗр кадастрӗнче, сӑмахран, ҫӗр палатисенче те унта тӗрӗслес ҫак картсем пурте вырӑсла пур. Ҫавӑнпа чӑвашлас тесен унта атрибутсем кӑлармастӑр. То есть ҫав таблицӑсенче хушмалла чӑваш ячӗсене кӑна. Юханшыв кунта вӗсем пур. Районсем тӑрӑх паллӑсем те, ял тӑрӑхӗсем те усӑлпа суйлав округӗсем те веҫ тума пултарать. Ҫавӑнпа та кам та пултарать, сӑмахран, класс органӗсемпе калаҫса пӑхмалла, ҫакӑнта атрибута хутӑштарса ҫавна туса пӑхма ҫӑмӑлтарах та пулать, хӑвӑртрах та пулать. Ӑна ылмаштарма пулать. Мӗнле сийне хурас тетӗр, ҫак карттӑна фотопроектор часрах пулать. Мӗншӗн масштаблама пулать, пысӑклатма, пӗчӗклетме, тӗсне улӑштарма. То есть вӑрмансем пӗр сӑмахран, ҫулсем пӗр тӑршшӗпе, пӗтӗм слойӗпе, ҫулсем слойсемпе хураҫҫӗ картӑсенче. Ҫавӑнпа та тумашкӑн хӑвӑртлах та ансатрах пулать. Икӗ ятпа ҫыртарасшӑн. Икӗ ятпа мар, чӑвашла, чӑвашла нимӗҫле, то есть таблицу ҫак сӑмахран ял ячӗ, унтан темиҫе слой, то есть пӗр слой ҫак ӳкерчӗке, самый компьютер, тепӗр слой патне брать таблица, там унте ҫырнӑ ял ячӗ, унта ҫырма пулать вырӑсла, чӑвашла, унта почта индексӗ, кодсем, индекссем, леш налог кочӗсем, унтан мӗн чухлӗ халӑх пурӑннине, унта тӗрлӗ хутри ҫырни, халӑх ӳсни чакни веҫ ҫавсем ҫырса пыма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ отрасльсем тӗрлӗрен теҫ. Суйлав валли унта суйлавҫӑсем шутне шутлаҫҫӗ, сӑмахран. Ун пек базӑсем нумай организацисенче пур. Ҫавӑнпа та каласан, ӑна тума ҫӑмӑлтарах. Администратор унта просто хуран вырӑсла ӗҫнӗ, тепӗр столбец таблицӑра пурать, вӑл чӑвашла ячӗ. Каллех мӗнле администрацине кӗрет, ӑна каллех чӑвашла. Мӗнле учрежденинче вырнаҫнӑ вӗсем? Уже платят. Земельный кадастр пулмалла вӑл точно. Минпродора пур сӑмахран. Кам ӗҫлет картӑсемпе унта, кам землемерсем нумайӑшӗн пур. Кашни районта вӑл ҫӗр кадастрне уже картӑсем пур. Пурин те район карттисем пур. Ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Халӗ вот публичные картӑсенче интернетра там, ну, ҫамрӑксем пӗлсе курман, публичная электронная карта пулать. Унта килме пулать. Унта вот паллах, унта кашни самый системӑн хӑйӗн йышши карттисем. То есть публичный кадрна кадастр номерӗпе сӑмахран. А вӗсем вара векторная балпа растрӑнне ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах самый, ну, кам ӑнланать. Мӗншӗн растр вӑл унта кашни пӑнчӑсемпе ӳкерсе тухнӑ. Фотошопра пӑнчӑпа ӳкерет. А растр векторный форматра. Унта уже тӳрех лини, точкӑсем парӑн, вӑл хӑех линисем ӳкерсе пырать. Уже не ылмаштарма ҫӑмӑлтарах и... Чиновник чиновник мар. Чиновник мар. Просто ҫавӑнпа кӑштах аппалан та, ӗҫпе просто картсемпе ӗҫлемелле пулнӑ та, ҫавӑнпа кӑштах пӗлкелет. Но ман леш кунти географипе ҫыхӑннӑ мар, просто эпир пӗчӗк участоксемпе кӑна ӗҫленӗ, хамӑра килнӗ пек просто ӳкернӗ кӑна. Вӗсем секретлӑ шутланаҫҫӗ. Ну, секретлӑ шутланать, унта тӗрлӗ майсем пур. Во-первых, картӑсене унта пичетлес унта лицензи кирлӗ Есть йӗркеллӗ картӑсем. Унта рельеф, сӑмахран, уже хӑш-пӗр урӑх секретлӑ масштаб, но кун пекки секретлӑ мар. Унта где-то километр, ҫӗр, это, 500 метрсем уже секретлӑ шутланаҫҫӗ. Унта тӗрлӗ маҫтӑртан килнӗ. И унта мӗскер кӑтартнинчен, то есть хӑш-пӗрисем, сӑмахран, ҫак ҫулсемпе юханшывсемпе секретарь кӑтартсан, космосран питӗ лайӑх пурӑнаҫҫӗ сӑмахран. А хӑш-пӗрисем уже калак секрет пулать. Уже халь утра, конечно, секрет патне питӗ усси ҫук, мӗн леш Google Maps лекене те унта Яндекс карта та унта нумай ӗнтӗ программа веҫ кӑтартаҫҫӗ, космосран инке Секрет туни усси питех нумай ҫук. Просто эп каласшӑн, кам унта район администрацийӗпе калаҫса пӑхма пултаракансем пӗлеҫ, кам район ҫӗрпе ӗҫлет, пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑк ача тытса Эсӗ питӗ халӗ ҫавӑн пек калаҫса кӗрсе кайнӑ. Как будто халь ҫак ӗҫе тума пирӗн халь вӗресе тӑракан аппарат пур, темӗн тӗрлӗ ӗҫлекен ҫынсем пур. Вот эп каласшӑн, енчен те ҫак чиновниксемпе вӑшӑлласа ҫыхӑнса кӗрсе кайсассӑн, ҫак пӗтсе ларать вӑл Чиновник вӗсен хӑйсен тӗллевӗсем, вӗсен хӑйсен проблемисем. Енчен те ҫав аппаратсенче, ҫак учрежденисенче чӑваш чунлӑ ҫынсем те ҫак, ҫак шухӑш патне ҫитеймен пулсан ҫак ҫулсенче, аллӑра-и вӑл, 55-ре-и ҫав ҫын пуҫӗнче ҫакӑн пек идея ҫуралайман пулсассӑн, вӗсем ак ҫак ачапа танлаштарсассӑн качи пӳрнесем ҫеҫ вӗсем ҫав ҫынсем. Вӗсемпеле вӑйлӑ, хӗрӳллӗ ӗҫ нихҫан та тӑваймастӑн. Ҫав аппарата пырса кӗрен, ҫав чиновница патне пырса кӗрен, унта эс пӗрремӗш кунах такӑнса кил ҫанта. Вот. Эпӗ эпир лайӑх пӗлетпӗр. Ҫапла вӗт, Николай Егорович? Ҫапла? Ага. Вот ҫавӑнпа та, конечно, сӗнӳ лайӑх. Эс Коля ҫаксене ту та, может быть, сан мӗнле те пулсассӑн лайӑх шухӑшлав унта ҫуралса тухать, мӗнле, может быть, ҫынни тупӑнать. Вот ҫак ача пек шухӑшлакан, ҫак ҫамрӑк пек шухӑшлакан темӗн ҫынни пур унта пӗрер ҫын. Ага. Он урлӑ. А енчен те полный аппарат, официаллӑ ҫырусем ярса ҫам пек тӑватпӑр мӗн Каласан, дело пулать. Ага. Так, халӗ ҫапла каласшӑн. Пир уйӑхри каярахрипе танлаштарсассӑн самай лайӑхланнӑ Николай Егорович. Ҫапла вӗт? Ну, ку пач вӑрттӑн ҫуралнӑ япала мар. Эпир ӑна пӗлнӗ, пӗртак хутшӑннӑ, пулӑшма тӑрӑшнӑ. Но эпир ӑна питӗ ӗҫӗ тӑватчен, ӗҫӗ пулатчен шарлас темен. Вот. Ун чухне вӑл кун пек марччӗ. Халь вӑл самай лайӑхланса ҫитнӗ. Микулай каланине, ҫамрӑк Микулай калани, ку асли, ку ҫамрӑкки. Ҫамрӑк Микулай калани вӑл питӗ тӗрӗс ӑнлантарса пачӗ вӑл. Кунта пурте кӗменнишӗн пӑшӑрханмалла мар. Пӑшӑрханмалла мар. Халь шухӑшӗ, ҫак шухӑшӑн тата аталанса пымалла. Халь кунта пирӗн халӑх академине тата тавра пӗлӳҫӗсен ушкӑнӗсене явӑҫтарса ярса кашни районӑн хӑйӗн пулмалла ҫакӑн пек тӗпли. Вот ҫавӑн пек. Ӑна пӗр-пӗр район тусассӑн вара вӑл ӑмӑртса каять вӑл энциклопеди пек. Энциклопедин район энциклопеди пирки никам та шухӑшламан малтан. Хамӑр республика энциклопеди пирки ӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑл ҫуралать ҫавӑн пек тавра пӗлӳҫӗсем тата ентешлӗхсем тӑрӑшнипеле пирӗн халь энциклопедисем тухса пыраҫҫӗ майӗпен. Вот. Ак ҫак япала та вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Кӑна тума пултарас текен ҫынсем район кашни районтах пур вӗсем. Пур вӗсем. А вот консультацине вот это пама пултараҫҫӗ вот Кӗҫӗн Микулай пама пултарать, ыттисем консультаци вара ҫам пек Николай Егорович аванччӗ, енчен те уже ҫак идейӑна краеведсем урлӑ районсене ҫитерсессӗн ӑҫта тӗл пулса калаҫма май пулать, е семинар пек ирттереҫҫӗ, ӗҫе ҫам пек пуҫарса яни вырӑнлӑ, усӑллӑ пулассӑн туйӑнать. Вот семинар пек. Вот ҫакӑнта халь вӗсем кашни районтан килсе ларнӑ пулсассӑн ҫак пек ҫынсем тепӗр чухне, тепӗр чухне. Каллех ҫакӑн пек Микулай, вот эсир вот килсе ҫан пек шухӑшсем парса мӗнле ӗҫлемелли, кампа ӗҫлемеллисене вӗсем тата хавхаланса каяҫҫӗ, тата хавхаланса каяҫҫӗ. Вот. Кӗнеке вӑл пӗр япала. Кӗнеке вуласси вӑл йывӑртарах япала вӑл. Вӑл ҫав тери ҫын шухӑшне, ун чунне. ҫавӑрса кӗрсе кӗрен япала вӑл кӗнеке вуласси. Вӑл ӗҫ, вӑл вӑхӑта нумай илет. А куҫ валли туни вӑл хӑвӑртрах япала, вӑл хӑвӑртрах япала. Ак ҫакна енчен курсассӑн, вот, кунта пин ял та пур, ай ку пха мӗнле пирӗн районӑн, вот кунта так мӗн чул тӑрать ку, илеҫҫӗ кӑна, кашни килте ҫакса хураҫҫӗ ӑна, кашни клубра пултӑр, кашни библиотекӑра пултӑр. Вот ҫавӑн пек кӗрсе кайсассӑн пирӗн ҫак ӗҫ вӑл тата ҫунат сарса ярать паллах. Сарса ярать. Ҫапла вара ман пӗтӗмлетӳ ҫавӑн пек, ну, пӗрремӗш тав тӑвасси ӗнтӗ вӑл. Халь тата курӑмӑр ал ҫупса. Эсир Кӗҫӗн Микула, эсир халӑх академинче тӑраттӑрччӗ-ҫе? Тӑрать. Тӑрать? Тӑратӑп-ха. Халӑх академинче тӑрать вӑл. Ун ӗҫне халь ӗнтӗ пирӗн академи шайӗнче парас пулать. Так, пирӗн хӑш медаль еннелле туртать вӑл? Кам медаль еннелле? Пысӑк медаль. А? Пысӑк медаль парап. Ҫук, Никольскине кам медаль А Никольскине те пулма пултарать кунта? Кунта Никольскине туртать. Вӑл, вӑл пирӗн историпе явӑҫать. Пирӗн унта медальсем пур. Кам культурӑпа ӗҫлет, кам мӗнпе ӗҫлет. Ку Никольскине туртать пек туйӑнать. Ну, тепӗр заседанинче тепӗр ларура пӑхса тухӑр. Ага. Ну вот халӗ ман пулчӗ. Тата Эпӗ Микулай садӗнче унта район карти вырнаҫтарс, паллах, кун пек хитре ларман эпӗ. Хамӑн ӗҫленӗ варӗнче кӑна Патӑрьел, Шӑмӑршӑ унта тата Инди районне вырнаҫтарнӑ. Ну, калать, мне дико интересно. Но коллег ӗҫлесе ларма кун пек тӗплӗн тума вӑл пулма кирлӗ. Эп Чӑваш академийӗн халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗн президиум членӗ. Ҫак карттӑна кӑҫал тунӑ пӗр пӗрре мар кӑна пухӑнтӑмӑр. Ман сразу калас килет, ҫакӑн пек ӗҫчен ачана, ҫакӑн пек ӗҫчен ачана чунтан, понимаете, ыталаса, понимаете, калас килет. Кун пек тепӗр чухне кӗнекесем эпир нумай кӑларатпӑр, понимаете, ку кӗнеке мар, ку вӑл паян пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӑхап та ик-виҫ ҫӗрте ҫакӑнса тӑнине куртӑм. Ҫакӑнса тӑма тытӑнчӗ, значит, понимаете, ҫак карта пысӑк, пысӑк, ун утӑмӗ пысӑк пулать. Мӗнле пулсан та, пуҫ паян мӗнле, мӗнле калать, пуҫ ҫакӑн пек пулать. Эпир шутларӑмӑр, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Ҫак карта тухрӗ. Кӑҫал тепӗр карта, мӗн, чӑваш топонимика карттине, может быть, кӑларма вӑй ҫитет тесе, понимаешь, калаҫатпӑр. Пулать-и, пулмасть-и вӑл, ну, вӑй ҫитермелле. Ӑна ҫак карта ҫинчен калаҫрӑмӑр та, калаҫса тухрӑмӑр та март уйӑхӗнче чӑвашсен мӗнде ҫакӑнтах, ҫак пысӑк залра чӑваш краеведсен мӗнӗ пулать, съезд, ҫулталӑкри собрани пулать. Ҫав ларӑвӗ пулать. Ҫав ларӑва эпир чӗнетпӗр пур чӑваш учителӗсене те шкулсенче. Ҫав нумай шкулсенчен пирӗн пата ҫак ларӑва килеҫҫӗ вӗсем. Ҫак ларура чӑваш вот ҫак карттӑна обязательно сӳтсе яватпӑр. Тепре. Мӗншӗн сӳтсе яватпӑр? Вот калать, Нурӑс тет, Нурӑс тет, ҫырса хутӑмӑр, Нурӑс вӑл вырӑсла тет, Нурӑс та. Эпир чӑвашла ҫыртӑмӑр. Чӑвашла вӑл Нурӑс. Ӑна никам та урӑхла куҫарма пулмасть. Калинина, понимаете, вӑл Калинина пулса тӑчӗ октябрь уйӑхӗнче вӑтӑр ҫулта кӑна. Унччен вӑл пӗрмаях Нурӑс, Покровская Нурӑс, Николай Никольская Нурӑс, чиркӳ мӗнле ячӗпе пӗтӗмпех Нурӑс пулса пырать вӑл. И поэтому кун ҫинчен эпоха пӑхрӑм та питӗ вӑйлӑ лайӑххӑн ҫырса хунӑ. Ну, кунта эпир йӑнӑшсем шырамастпӑр, кунта эпир, понимаете, вӑл хӑй та пӗлет, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, понимаете, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн каждый, вот если каждый районта ҫакӑн пек пӗчӗк карта кӑларма вӑй ҫитеретпӗр, кайран пӗрле пухса пӗлнӗ, кайран уже пир ӗҫ тата пысӑкрах пулать. Ну, малти утӑмсем пур. Ӑна уншӑн питӗ пысӑк спасибо. Питӗ пысӑк, вӑйлӑ спасибо даже. Тавтапуҫ. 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 Так, вот мана Николай Егорович, тавтапуҫ, тавтапуҫ тетӗр Вот сӑмах пӗлтерӗшне нихӑш те ӑнлантарса параймастӑр ку ҫак таранччен. Тавтапуҫ тени вӑл вӑл благо твоей голове. Вырӑссем спаси Бог, спасибо. Тавтапуҫ тени благо твоей голове. Тав сан пуҫна. Вот, вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл прямо глобально шухӑша тишкерсе тӑракан сӑмах вӑл, тавтапуҫ тени. Вот. Ҫырса хур, тавтапуҫ, сан, вот, благо твоей голове. Вот пуҫра, пуҫ, пуҫа вӑл вот тав тӑвать вӑл, сан, сан пуҫна. Потому что сан пуҫу ӗҫлет пулсан, пуҫу пур пулсассӑн, эс пур. Вот. Тавтапуҫ. Вот ҫакна нихҫан та манмалла мар. Сӑмахсене вӑшӑлларах тухса илеҫҫӗ. Тӑван тӑван Атӑлта пырать. Кашни ҫын хӑй тӗнче тет ярӑм. Вот. А эпӗ сакӑн тӑххӑрмӗш ҫулта пӗрремӗш хут вӑйланкаларӑм. Кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче тесе пӗр цикл кӑлартӑм сӑвӑсен пухне. Унччен на кавычкӑра илетчӗҫ. Халь кавычкӑна илсе те, халь ӗнтӗ вӑл халӑх сӑмахӗ пулса кайрӗ. Калӑпӑр, ӗмӗр сакки сарлака, анчах ӗмӗрӗ кӗске. Вот ӑна, вот ӗмӗрӗ кӗске. Вот ҫавӑн пек, ҫавӑн пек япаласем тепӗр чухне парнелес килет мана. Вот тогда пуҫ ҫавӑн пек пӗлтерет. Эпӗ тутар чӑвашӗ, халь кунта Шупашкарта эпӗ пурӑнма уже 30 ҫул ытла, 40 ҫул почти. Эпӗ хам ҫуралнӑ мӗне Ҫӗпӗр районӗнче, Упиялӗнче, Сӳрепиялӗнче. Я мучине пурӑннӑ шкуланччӗ. Итнепе мӗне классе Шупашкарта мӗне Чӑваш Енте, Чӑваш Хамӑр Республика тоже Упи ялӗсем пур. Вот всяко ман карта эпӗ макетне нумай питӗ маншӑн кӑмӑллӑ вӑл. Михаил Николаевич ухма каласа парать мана. Бу картӑсем кӑтартса параймастчӗ ун сам ӑҫта уписем пур. Эпӗ хамӑн шкула Упи йӑхӗ, Упи паттӑрӗн мӗнсем пулас. Ҫавӑнпа эпӗ тутар упи пулнипе халӗ ҫак картӑпа кӑларма пултарап, хам тӑвансен картма пултарап. Ҫак картина ӑста тата уписем пур, ӑстан эпӗ мӗнле, ҫак йӑхран пулса кайнӑ, ӑстан куҫса килнӗ, питӗ лайӑх эпӗ вӑхӑтра кирлӗ, вӑхӑтра пухнӑ карта. Питӗ йӗркеллӗ карта, питӗ вӑхӑтра темелле илтӗм. Ҫак мӗне автора Епрем Микулай питӗ тавтапуҫ каласшӑн. Чӑваш халӑхӗн тӑрӑшнӑшӑн, мӗнле правозащитниксен ячӗпе тоже ӑна пире тоже кирлӗ пулать, потому что эпир чӑвашсем нумайӑшӗ пӗлместпӗр те, ӑҫтан ҫуралнӑ, ӑҫтан эпир пулса килнӗ. Ҫавӑншӑн сире тавтапуҫ. Ҫав карта пирки тархасшӑн кам мӗне? Никифор Геродий Лукьянович, Чӑваш Республикинчи чӑваш чӗлхипе литератури учителӗсен ертӳҫи. Ассоциаци пур. Шкул программине илер-ха юлташсем. Чӑваш литературине илер, чӑваш чӗлхине илер. Ҫак уроксенче эпир ҫак топонимика темӗр, гидронимика темӗр, ял ячӗнче терӗмӗр. Вӗсене эпир уроксенче часах тӗл пулатпӑр. Калӑпӑр, вот илер Илпек Микулайӑн Хура ҫӑкӑр романне илер. Ҫак Хура ҫӑкӑр романӗнче чылай чӑваш ялӗсем пур. А енчен те урокра учитель ҫак картӑпа усӑ курать пулсассӑн, вӑл тӳрех ачасене ҫак ял ӑҫта вырнаҫнине е мӗн ятлӑ пулни кӑтартма пултарать. Е тепӗр илетпӗр Михаил Федорович Арҫури. Пӗлетпӗр пурте. Хӗвел ансан Хветӗр, эсир ӑна пӗлетӗр. Ҫав Арҫури поэмӑри Хветӗр, вӑл ҫӳрене талккӑш пур. Ӑҫта-ӑҫта пулнӑ-ха, хӑш-хӑш ялсенче пулнӑ. Апса карттӑпа усӑ курса кӑтартма пултаратпӑр. Тепӗр япала. Вот кунта пирӗн Юрий Михайлович Виноград та ларать, пирӗн ӗҫтеш. Ял ячӗсене ҫырасси, пӗрле, уйрӑм е мӗнлерех формулӑпа вӗсене ӑнлантарасси, конечно, карттӑпа усӑ курма пултаратпӑр. Халь эпир ҫу уйӑхӗн 27-мӗнче ирттертӗмӗр чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ пысӑк форум. Гуманитари институтӗнче ирттертӗмӗр. Пӗтӗм республикипе учительсем пухрӑмӑр. Ҫавӑнта та эпир асӑнса хӑвартӑмӑр резолюцинче. Шыв-шур, ял ячӗсене чӑвашла ҫырас пирки. Вот эсир ҫул ҫинче куратӑр вӑл каятӑр. Вырӑсла тӑршшӗпе шывӗсем, ялӗсем. А мӗншӗн-ха тӑван чӗлхепе ҫырмалла мар? Тата эпир ӑна ҫеҫ мар, эпир хускатма юр-вар пирӗн кӑлараҫҫӗ, апат-ҫимӗҫ. Вӗсене те чӑвашлах памалла пуль. Инструкцине те ҫавна памалла пуль. Вӑл та пирӗн тивӗҫлӗ шутларӑмӑр эпир. Вара халь эпир районсене тухса ҫӳретпӗр. Ак халь Кӑрлачӑн ҫырнӑ хӑрпӑшӗнче эпир Патӑрьелне катпӑр, икӗ района пухатпӑр. Шупашкар районӗнчи учительсем тата Патӑрьел районӗнчи учительсем. Ҫавӑнта ирттеретпӗр пысӑк семинар. Ҫав семинарта эпӗ ӗнтӗ вот илсе каларӑр, ҫав шухӑша тухса калатӑп. Вара пуш уйӑхӗнче Чӑваш Ен учителӗсене ҫав пысӑк мӗне ларӑва пухас тесе шутлатӑп ӗнтӗ, пӗрле калаҫса. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашлӑха тытса пыракан халь пирӗн шкул, чӑваш чӗлхи учителӗ тытса пырать. Енчен те вӗсене патшалӑх шайӗнче питӗ пулӑшмасть пулин те, ҫав пек обществӑлла организацисем пулӑшса пыртассан, тем пекех сире тав тунӑ пулӑттӑмӑрччӗ эпир. Ну, ку юлташ Коляна пысӑк тав. Мӗншӗн тесен питӗ яваплӑ ӗҫе хӑй ҫине илнӗ вӑл. Питӗ кирлӗ. Вӑхӑтра кӑна ӗҫе кӑларнӑ. Эпир ӑна ҫак учительсен ячӗпе пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Тав. Пӗр япала ыйтмалли кунта ҫав конфетӑ каҫар. Мӗн тесе пӗлетте пуль. Ҫакӑнта ҫакна салатасси пирки пӗр ял тӳрех ыйтап. Ҫав шкулсене, кашни шкула ҫитессине ӑна халь мӗнле мӗнле тӑвас пать, кам ярса парас пать, эпир кашни шкула хамӑр яраймастпӑр вӗт-ха. Централизованный штата пулин ярсан эпир сак пайла-пайла кама кама парас пать, ҫав Миноборпа ярса илмелле или сам пирӗн ҫырӑнмалла. Министерство лахрах пулать. Халь Кам вӑл? Пирӗн мӗнле пур? Мӗнле валли? Пирӗн кашни районта, кашни районта пӗр-пӗр ертсе пыракан чӑваш учителӗсем, пӗтӗм районӗпе ертсе пыракансем пур. Вӗсемпе ҫыхӑнма эпир пултаратпӑр. Ура, ассоциацисем пур. Ага, пирӗн вот Вӑрнар районӗнче, например, Нурӑс ялӗнче, шкулӗнчи учитель, чӑваш учителӗ, Алгаҫин учителӗсем, то есть эпир вӗсемпе калаҫса, понимаете, как раз март уйӑхне пухатпӑр пӗрле. Вӗсем как раз килеҫҫӗ кунта. Март уйӑхчен чӑтатпӑр. Вӗсене март уйӑхӗнче Станьял мӗн ҫулталӑкри ирттерет мӗн хӑйӗн ларуне, ҫав ларура вара пӗтӗмпех калаҫса татӑлатпӑр. Ҫук, тавтапуҫ, ку ыйтуне ман татӑлчӗ. Ман шутпала ҫакна администрацине валеҫесси пирки администраципе калаҫса пӑхрӑм мӗн пирки тӳрех калаҫ ҫакӑнта. Пирӗн Станислав Николаевич, Николаев Станислав Андреевич пур вӗт-ха. Пур. Вот, эпӗ унпа калаҫрӑм, вӑл валеҫсе парап терӗ. Пирӗн мӗнле те пулин ҫакӑнта ҫак япалана мӗнле каламалла ҫак карттӑн пространствине аталантарса пырас яр халӑх патне ҫиттӗр, хамӑр укҫана тӑксах мӗн туса. Эп ҫавна анчах пӗлесшӗнччӗ. Вот хушша калам-ха, халь ҫав районти учительсен ассоциацийӗн ман электронный пур. Ҫак вот чуг уйӑхӗн 27 ирттернӗ чухне пире пурте парса хӑварчӗҫ. А енчен ҫав электрон адресне пӗлтерсессӗн Пӗлмесӗр бына мӗнле формат пулать. Мана ярса яратӑп эп ӑна. Вот сӑмахран сапалас пирки ман халь ҫак шкулсене уйрӑмах. Вара сире пӗлтеретпӗр те, вӗсем килсе Кампа ман санпа ҫыхӑнса ӗҫлес пать. Вот, а ҫыхӑнатпӑр та. Давайте шкул пирки калаҫа пӑртата. Надежда Григорьевна Иванова пур. Пӗлеп, пӗлеп. Аслӑ институтра. Надежда Григорьевна Иванова. Да, вӗсем ун патӗнче, Иванова патӗнче пӗрмаях чӑваш учителӗсем вӗренеҫҫӗ. Курса килеҫҫӗ, килнисем те пур унта. Вӗренеҫҫӗ кашни ухра. Все, пӗлеп. Вот унпа калаҫатпӑр. Мартсен кетмелле те пар мен, мартсен. Мартсене, может быть, халь вӗренеҫҫӗ. Калаҫса пӑхатпӑр. Вӗсем пӗрисем килеҫҫӗ те, теприсем каллех килеҫҫӗ. Унта конвейер, Николай Егорович. Юрий Михайлович Виноградов шӑпчан та ӗҫлет. Ак ҫак кафедра пуҫлӑхӗ вӑл. Халӗ пуҫлӑх мар. Унта Библиотекӑсен мӗнле Архив урлӑ, архив урлӑ. А библиотекӑсемпе калаҫмалла Аферкина Зинаида Старшей библиотеки. Зинаида Галина Павловна Чӑвашсен. А кунта Аферкина пур, ҫак имеется в виду национальная библиотекӑра. Вӑл как раз пур библиотеки пекех ҫыхӑна тытать. Вӑл ҫыхӑнакан Зинаида Федоровна. Зинаида Федоровна. Зинаида Она Федоровна. хаваспах йышӑнать. Да, вӑл хаваспах. Вӑл питӗ инициативлӑ хӗрарӑм вӑл, тӑрӑшать вӑл. Унпа калаҫма пулать паянах, если пур. А, вӑл паян ҫук-ха. Так, халь пирӗн эпир администрацисене валеҫсе паратпӑр, кашни ялта ҫав администрацинче пултӑр. Шкулсене и Библиотекӑсене. библиотекӑсене урӑх штамп стелле ҫак Тепре калама юрать. Да, ага, конечно, конечно. Хам Куславкка районӗнчи пирки калаҫрӑм. Халь энциклопеди кӑларнӑ чухне ман тивӗҫ пулчӗ кашни библиотекарьпа та, шкулти учительсемпе те, директорсемпе те. Вӗсене пӗлтерсе телефонпа та калама пултаратпӑр. Ҫак Чӑваш Республикин картти пур ҫинчен ҫавна мӗнле каласси сӗнӳсем парсассӑн. Юрать, питӗ лайӑх. Тата тепӗр, тепӗр, тепӗр ентешлӗх ертӳҫисемпе ҫыхӑнӑва тухас пулать, Николай Иванович. Вӗсем ентешлӗх ертӳҫисем, ҫапах вӗсем укҫаллӑ тенкӗллӗ ҫынсемех, сумлӑ ҫынсем вӗсем. Вӗсемшӗн ҫак карттӑна 20 30 карта илесси ниме те тӑмасть. Вӑл кӑларса хурать 3 пин, 6 пин, 5 пин чӗркет те, кайран салатать те парать шкулне, библиотекине. Вот ҫавӑн пек тепӗр ҫул пур. Ҫак картӑсем пирки, ҫак япаласем пирки кам мӗн сӗнмелли пӗр конкретно калӑр? Ман сӗнмелли мар, вӗсем хушшинче мӗне унӑн карттӑн тумӗ пирки пӗр сӑмах калама ирӗк пар. Хорошо, кунта эп ирӗк паракан. Кунсенче малашне тӑван чӗлхене пӗр ҫеҫ вӗренме тесе чуна ыраттарнӑ тапхӑрта ҫак япалана курни питӗ чуна хавхалану кӗртет. Анатолий Ильич каларӗ, кунта вӗт тӑван халӑх историйӗ кунта, пӑханта. Ун нумайӑшне ҫак ятсене вуласан хамӑрлӑха манса кайма, шухӑшлама, манма тытӑннӑ ҫынсене кӑштах вӑратма та пулӑшма пултарать. Ҫамрӑк школьниксене ӑслӑ школьниксене те ку ӑс-тӑн кӗртме пулӑшать. Питӗ вӑл енӗпе лайӑх. Ҫак ентешлӗх пирки пӗрре калаҫнӑччӗ вӑл ҫав пире тӗрӗс калатӑр. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнмалла, мухтамалла. Вот кунта калама пулать, эпир пӗтмӗшпе иккен эпир пур пулатпӑр. Пӗр сӑмах. А, Виктор Карти ӗнтӗ ҫав тери хитре. Мен сӗнӳ пур. Ак ӗнтӗ халь вуласа пӑхатпӑр. Эп Нурӑс ҫумӗнчи Малти Ишекре ҫуралнӑ. Халь ӑна ҫыраҫҫӗ Алгазин тесе вырӑсла ӗнтӗ. Алгазин ялӗ. Ку ял пилӗк ялтан тунӑ теҫҫӗ, виҫӗ ячӗ тӑрса юлнӑ. Чи маларах ман аннесем ӳснӗ чух вӑл Юман катта Ишек пулнӑ. Кайран куҫса каять Малти Ишек, Малден, халь Алгазин. Кунта Тури, Туҫи Мӑрат тетпӗр эпир. Кунта ҫырнӑ Тури Мӑрат. Вара ман ҫав пек мӗн пур? Ак тепӗр енӗ пур. Весь справочный материал тесе пуҫла. Хушса ҫырнисем, тӗрӗс, тӗрӗслесе хатӗрленисем, пӗр ялӑн миҫе ятне, калӑпӑр, Вӑрнар районӗ, А пырать унта, Ишек, Малти Ишек. Ну, ман Вырӑсла вот ҫав справочный материал. Манпа вӑл япалана уйрӑм справочник пек кӑлармалла ӗнтӗ. Ну, что, эпӗ дизайн пирки анчах калать. Тепӗр енне те усӑ курма пулать, хотя бы кӗске асӑрхаттарнисем. Истори, пӗр-пӗр истори ялне, легенда, темскер пулма пултарать, тепӗр енне усӑ курма пулать. Унпа ҫине-ҫинех ҫын пек усӑ кураҫҫӗ. Мӗншӗн тепӗр шырама пултарать, о, ку кирлӗ ял мар тесе. Куҫӗ вӑл пачах мӗнле калас, хулӑм мар та, тепӗр илесси вӑл Ҫакӑн тата тепӗр мӗн параллель юнашар пыракан ӗҫ пулма пултарать. Эп Хорватинче выставка пулнӑччӗ. Унта кунӗпе пырать туристсем валли вӑл. Кунӗпе пӗр программа. Унта ҫапла вертолет вӗҫет вӗсен Хорват ҫинче. Вара вӑл ҫапла вӗҫсе пырать. Ку шыв ҫавӑн ятлӑ. Ку шыв ҫинче ларакан ялӗ, миҫе ҫын пурӑнать, кам председатель, мӗнле-мӗнле выльӑх ку вӑрманта. Тем, тем ҫинчен те. Кам депутат кунтан, кам герой, кам кӗнеке ҫырнӑ. Ку вот эп министерствӑна карӗ культурине, ну, итлеҫҫӗ те ни те тумаҫҫӗ те. Ҫавӑн пек программа тума пулмасть чӑваш ҫинчен, калӑпӑр, ну, хотя бы уйӑхра пӗр ҫав пек, ну, калӑпӑр, вот вертолет вӗҫсе пырать, ҫитрӗ Айкӑш. Ку Айкӑш Хапӑсран тухнӑ. Ку Айкӑшра Николаев Николай Николаевич хӗрхӗмӗш ҫула сара кайса Смоленск патӗнче вилнӗ, ӑна орден панӑ и так далее, так далее, так далее. Ҫав тери лайӑх передача. Ҫак карта параллель ӗҫӗ унпа кӳртсе лартас пать. Тӑвасшӑн мар ҫынсем нумай. Анчах та пӗри калать, тепри калать. Тӑван ҫӗршыв ҫинчен анлӑрах шухӑш, тӗплӗрех шухӑш сарма пулать. Ку карта пуҫланни пултӑр. Лайӑх пуҫланнӑ. Лайӑх пуҫланнӑ. Тепӗр япала пирки. Ҫак кам та пулин кам Юрка пичче мӗн те пулин сӗнмелле пуль. Ну вот ку Коля хӑй каланӑ тӑрӑх эпӗ ӑна сӗнӳсем памалла, тӳрлетсе хакмаллисем пулнӑ. Вара мӗн карти пулса ҫитнӗ хитре тесе учительсене пӗлтерме пулать. А мӗн пур эпир вырӑнсемпе пӗлетпӗр. Район администрацийӗсене ҫырусем ямалла. Вӗсем мӗне вӗренӳ пайӗсене яраҫҫӗ. Вара учительсене пӗлтереҫҫӗ. Учительсем вара Коляна заявка параҫҫӗ. Пирӗн района ҫавӑн чухлӗ мӗн карта ярса пачӗ тесе. А хакне малтанах каласа та унта укҫа-тенкӗ вӗҫен, учительсем вӗсем хӑнӑхнӑ мӗн. Укҫасӑр ҫимешкӗн. Кунта йӗрки ҫав пек. Вара тиражне палӑртма пулать. Ҫавна Кунта пӗр темҫе япала пирки хамӑр тухса калаҫам-ха, кстати, штат Сире чи малтанах тӑванӑм ҫакӑнта кар тӑрса пуҫтарӑннӑшӑн, халӑх нумай мар пулсан та, анчах та ҫак интересленекен ҫынсем пуҫтарнӑшӑн сире чи пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Чи малтанах ҫак карта тесен те йышӑнмалла мар ман шутпала. Ҫав чист тап-таса техникологи, техникӑпала конкретноҫпа ҫыхӑнниччен малтан ман ҫакна асӑнса хӑварас килет. Ҫак япалана йӗркеленчченех эп пӗр япала пирки шутланӑччӗ. Ҫак карта текеннин идеологийӗ, идея, стратеги пӗлтерӗшӗ пирки шутланӑччӗ. Чӑвашлӑх тем еннипе те аталанса пырать пулсассӑн паян кун хамӑрӑн пирӗн патшалӑх пур, мӗнле калас пулать, вӗрентӳ системи, культура ҫыннисем, мӗн кӑна ҫук чӑвашлӑхра, анчах та пӗр япала ҫитместчӗ унта. Ак ҫакӑнта чӑвашлӑха территорийӗнче, административлӑ территорийӗнче, географи территорийӗнче ҫавӑнта хамӑрлатасси ҫук пулчӗ. Ман шутпала ҫак шухӑш вӑл чи малтан ҫак шухӑша чи малтан тӗпе хурса тунӑ япала вӑл. Чӑвашлӑха пространство, ҫак пространствӑра ҫак пространствӑна аталантарса мӗнле калас, сарса пырасси питӗ кирлӗччӗ пире. Вот ҫав тӗлӗшӗпе шута илсен, ман шутпала ҫакӑнта паян тунӑ ҫак ҫак уйрӑмах ҫак Коля пӗчӗк Куля, кӗҫӗн Коля терӗҫ, тунӑ ӗҫ ман шутпала ҫав тӗле пархатарлӑх та пархатарлӑх, пархатарлӑ япала и ҫав тӗле пысӑк хака тивӗҫ. Конкретика бригадӑсем. Ман шутпала, ҫак хальлӗхе ҫак карта вӑл хӑйне евӗрлӗ проект анчах. Ҫавӑнпа та эпир ӑна халь сарса парсассӑн, паллах, шкулсене, администрацисене, библиотекӑсене и вӗсене мӗнле каламалла хирӗҫле ҫыхӑну кирлӗ пулать. Вӗсем пире сӑмахран ярса парать, ҫак ҫакӑнта ҫитменлӗхсем пур, ҫук, ҫак ҫитменлӗхсем пур, кунта тӗрӗс мартарах, кунта урӑхларах тумалла тесе пире тиркени питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, май пулсассӑн администрацисене те, шкулсене те ҫтӑтасене ҫитерӗпӗр. Анчах та ку анчах ҫителӗксӗр. Эпир чӑвашсем тӗрлӗ сӑлтавсене пулах ҫакӑнта хӗсӗк кӑна республикӑна персе хӗсӗннӗ. Вӑл политикӑпа ҫыхӑннӑ. Мӗн чухлӗ пирӗн чӑвашсем тӗрлӗ политика сӑлтавсене пула ак ҫакӑнта республикӑпа республикӑна кӗмен. Эпир республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсене ҫав политика политика айӑпне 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 тӳрлетсе пирӗн Чӑваш Республикин карттине анчах та мар, Чӑваш тӗнчин карттине тумалла шутпала. Унта, паллах, Ҫав кӑкланса, тымарланса тахҫанах пурӑнакан Тутар Республикинчи, Ульяновск облаҫӗнчи, Пушкӑртстанти тата ытти ҫӗртри мӗнсене пӗтӗмпех ҫак чӑвашлантарас пулать пирӗн. Пирӗн мӗнле те пулин ҫакӑнта калать-ха, чӑвашланантарас, чӑвашлантарас, чӑвашлантарас ҫав идеологи шухӑшӗ ҫакӑнта хуҫаланмалла ҫак картма чухне. Ку пӗрре, ку республика, кунта может чӑваш тӗнчи халь тумалла пирӗн, и ман шутпала чӑнах та Коля тӗрӗс калать ҫав районсене те, мӗншӗн тесен пӗр хӑш-пӗр вакӑрах ялсене мӗнле калас пысӑкрах урамсене тен палӑртмалла унта, ӑна пӑхмалла ҫав мӗнле калас ҫав масштабпа мӗнле вырнаҫать. Халь Касӑ текеннисем пур ял ҫумӗнче. Вӗсене те ҫавсене пӗр шута илнӗ пулнӑ пулӑттӑмӑр. Ҫамрӑкран ҫырма-ҫатрасем, темскерле мӗнле каламалла, вӑрмансем, катасем, тем тӗрлӗ япаласем те пур унта. Тахҫан чӳк тунӑ вырӑнсем те пулма пултараҫҫӗ сире кӗртес пать. Вот. Анчах та куна тума ман шутпала ку лайӑх идея, анчах та куна тума пирӗн мӗнле те пулин ҫакӑнта коллектив кирлӗ. Эпир ҫакӑнта йӗкӗлтесе чӗртсе яни анчах ахальлӗхе, вӑл эсӗр энциклопеди пирки каланӑ пек Толя пичӗ каларӗ. Ҫак карта палай пӗр халӑха пирӗн чӗртсе ярас пулать. Ӑмӑртас килсе кайччӑр вӗсем. Эпир тата лайӑхрах тӑватпӑр, пирӗн тата ҫакӑнта ҫӗнес килет, тет килтермелле пирӗн. Провокаци тумалла кӑштах, ман шутпала. И мӗнле орган тытса пыма пултарать? Ман шутпала, патшалӑх органӗпе ҫыхӑнни усси ҫук. Унта вӑл тӗрӗс калар, ҫак кунта кӗрсе кайсассӑн, унта эпир ҫыхланса патӑмӑр, ку тӗрӗс кайсан ҫак картана Чӑваш Республикинче пичетлеме те хӑрарӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак Уляна таврӑнмалла, вӑл Хусана кайса пичетлесе киле ҫак пулнӑ. Вот типографисем чӑнах та вӑл харпӑр хӑйсен типографисем пулсан та пичетлеме хӑраҫҫӗ вӗсем. А тен юрамасть, тен юрамасть, тен ФСБ разрешитель. Вӗсем пӗлмеҫҫӗ мӗнчен хӑранине, анчах та лайӑх марланаҫ темскер. Вара вӑл чӑнах та Хусана кайса пичетлесе килчӗ. Ҫав ыйту та пулма пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн мӗнле органсенче халь? Ман шутпа ҫакӑнта пирӗн мӗнсем пур? Мӗнле каламалли? Пирӗн халь ҫак академи пур вӗт-ха, пирӗн академи. Тавра пӗлӳҫӗсем ҫавӑнта ман шутпала ҫав комисси пекки туса хумалла пулмалла. Аслӑраххисем, ваттӑраххисем мӗн шутлатӑр ҫавӑн пирки? Комисси пек туса хумалла ҫакӑнта. Комисси туса хурсан ҫавӑнта, ҫавӑнта мӗнле калас пулать, ҫавна шанса парас пулать те ӗҫлекен ҫынсене и ҫавӑнта эпир финансирование пирки хамӑр шутласа пӑхап. Ӑҫтан укҫа тупасси пирки ҫавӑнта. Мӗншӗн укҫа укҫа вот. Ак ҫакӑнта тен ҫавӑнта март уйӑхӗнче каларӑр ҫавӑнта. Ҫавӑнта ҫавӑн пирки юри тен калаҫмалла тӗрӗс калатӑр. Мӗншӗн тесен ман шутпа ҫакӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк тепӗр хут калатӑп. Все, пулчӗ те. Пулчӗ те. Ал ҫыртма кирлӗ мар. Гербер лайӑх. Вот ҫамрӑк тумалла. Комисси тума эсӗ тӗрӗс каларӑн. Вот комисси тума. Давайте пӗрле, понимаете, тепӗр пирӗн мӗн пулать те, заседание пулать те, мӗнӗн, президиумӑн. Конкретно ҫав япаласем. Конкретно ҫав ӗҫе. Давайте пӑхатпӑр. Юрать. Я кунта пырап. Кама комисси, кама илмелле комисси? Николай Егорович, кунта замечание пур. Пин кашни районта землячество сам. Штатӗнче. Ҫав унта мӗн пысӑкӑш ҫурт ларать. Мӗнле кӑна кабинетсем ҫуккӑ. Вот эпир кунта пуҫтарӑнмалла мар, ҫавӑнта пуҫтарӑнса калаҫмалла. Анчах та тем сӑлтавне пула ҫав хӑйне евӗрлӗ ҫакӑнта кунта нимле национализм та, нимле кунта расизм, нимӗн те ҫук япала вӗт, анчах та сӑмахран теме пула ҫакӑнта Чӑваш наци конгресӗн штабӗн алӑки уҫӑлсах каясшӑн мар ҫак япаласем. Мӗн сӑлтавне пула мана ӗнтӗ вӗсем сӑмахран Чӑваш наци конгресӗн президентне ертсе пыма шанасран хӑрарӗҫ, анчах та вот ҫак япаласем ҫавӑнта вӗресе тӑмалли япала вӗт-ха. Ну, эп пугасла пахалась паллах. Эп пан чӗннӗччӗ мӗне Клементьев килет тетчӗ, тоже хӑрар те, хӑрать ку мӗнле хӑрать Николай Иванович, ман кунта пирӗн Канашсем ентешлӗх президиумӗн членӗ, ентешлӗхе йӗркелесе ярас ӗҫре хастар ӗҫлекен Геннадий Сергеевич Иванов ларать Матькассинчен. Вот вӑл пирӗн предприниматель, ӗҫчен ача. Вот хӑй шайӗнчи ҫынсен тӳпине мӗнлерех хурать-ши вӑл итлесе пӑхсан аванччӗ Геннадий Сергеевича. Геннадий Сергеевич, тархасшӑн хӑвӑр шухӑша калӑр-ха. Тавтапуҫ. Кашни пыракан Конечно, шыраҫ хӑйсен ялне, хӑйсен районне, ӑҫта ҫуралнине нумай халӑх интересланса турӗҫ ун чухне. Пирӗн республикӑра шутланӑ тӑрӑх панчах мар, пурте пӗлеҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем, вырӑссем, иккӗмӗш вырӑнта наверное, калать тутарсем, тата ытти чӗлхеллӗ пек калаҫакан ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ун чухне вот калаҫса тӑтӑмӑр. Унта Мускавран килнисем те пурччӗ, калаҫҫӗ. Мӗн ятлӑ ял вырӑсла калаҫҫӗ. Нельзя ли на русском языке написать текенсем те пулкаларӗҫ. Тӗрлӗ ҫын, кашни ҫын хӑйӗн шухӑшланӑ сӑмахне калать хӑтя. Хӑш-пӗрисем шутлаҫҫӗ, килекен ҫынсен мӗнле тупмалла ку яла? Ӗҫе вырӑсла ячӗ пулман текенсем те ҫынсем хушшинче сӑмах ҫӳрет. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх, конечно, вӑл ман мнение только, ҫынсем калани сӑмаха сире ҫитерсе паратӑп. Лайӑх пулӗччӗ терӗҫ чӑваш ячӗпе те чӑн-чӑн ӗлӗкхи чӑваш ячӗ ҫумне вырӑсла ятне ҫырса хурсассӑн тесе. Ну, эп калап, мнение ҫынсем мӗнле калаҫнине эп калам, ҫав тумалла тесе. Ҫавӑнпа та сӑмах панӑ май, конечно, кун пек и так пурте, наверное, курӑнмаҫҫӗ кунта пике. Ку масштабпала, да, курӑнмасть. Масштабпа ӑна тума йывӑр пулать. Пулать. Вот вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗн те ӑна мӗнле каламалла? Ӑна салантарас тесессӗн чӑваш карттине тухмалла, тӗрӗс малтан, чи малтан, наверное, действительно образование ӗҫлекен ҫын патне. Кайран, наверное, здравоохранение ялтан. Кайран бизнесменсем вӗсем хулара пурӑнаҫҫӗ, вӗсем меньше мӗнле каласаларах интересоваться тӑваҫҫӗ. Но все равно саватнӑ чух вӗсем ялтан килнӗ ҫынсем, ялтан килнисем, вӗсем Анатолий Ильич Кипеч каланӑ тӑрӑх илсе сутма, вӗсене малалла аталантарма пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫав вуншар, ҫирӗмшер, алтӑшар малалла мӗнле каланӑ, чем ҫынсем нумайрах пулаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, нумайрах пирӗн мӗнле каламалла, пурнӑҫ малалла пырать, ачасем ӳсеҫҫӗ, вӗсем те чӑваш мӗнле ялӗсем ӑҫта пуррине пӗлсе чӑвашлӑх аталанӑвӗ малалла ҫӗкленсе пырать. Все. Дайте мне слово. Ага, хорошо. Учитель в прошлом, учитель культурного края Воробьев Михаил Николаевич. Знаете, я до учительства работал на телевидении, и всю республику мы объездили. И много этих топонимов, названий деревень, городов мне хорошо известно. Когда проезжаешь мимо Ахпюр, деревни Ахпердина, да, вы даже удивляетесь, как это на русском языке звучит. Да? Ладно, что там говорить об этом? Моя родная деревня, Тральгасси. По-русски она звучит как Испуханы. Наверное, там все вспухли и спухли. На русском это Колыш Лаябаларова, чувашского глаза. А Василий Викторович у нас был, Викторов Василий Викторович, корреспондент чувашского телевидения. Мы проезжаем мимо его деревни, там с горы мы съезжаем, помните, да, место такое. И Пугангаси. По-русски Поганкино. Разве это не насмешка? А сколько таких деревень, вот в насмешку названные, ладно, что там говорить, Испуханы. Рядом деревня, рядом с Испуханами, моя родина, Мучгасы. Как они назвали Русь? По-русски? Мучей. Ну что это такое? Вот, если называть изначально вот, название чувашских деревень по изначальному такому названию, именно по-чувашски, то нужно из корня, прямо из начала и начинать. Как чуваши, там жившие, назвали? Рыба, русские говорят, гниет с головы. Давайте-ка на Чебоксары мы посмотрим, взглянем трезвым взглядом. В 922 году известно всем ученым, что чуваши, отказавшись от исламизации, прибыли сюда. Да? Долгая история. Но я скажу только, что первое название Чебоксар было, вы все знаете, наверное, да? Ведезвар, Пычиксвар. Пызыксвар был, да. Когда Пычиксвар был. Ведезвар. Ведезвар так и написано. Да, так и написано. Так что же, вы смотрите, Москва появилась после после Ведесуара. 1147 год, все знают, у нас 922 год. Москва как была Москвой, так и она осталась. Сколько названий у Чебоксар, вот у нашего родного города. Ведесуар, затем Чуксар, Шубашкарда, Чебоксарда, черт подери, тут потеряться можно. Чтобы решать вопрос кардинально и на века, и истинно, нужно, я думаю, все-таки обратиться к истинному названию нашего родного города. Наши предки назвали его Ведезуар. Подражание нашему старшему городу Сувару. Почему мы должны отказываться от первоначального названия? Проблема большая, я понимаю, но чтобы быть, так сказать, верными вот замыслу, который вот владеет авторами вот этих, ну, этого начинания важного очень, все-таки нужно обратить внимание и на этот вопрос, я думаю. Вот и все, пожалуйста. Да, да, Вот, кунта та пичтеме пулатчӗ пуль-ха. Ну, анчах та кунта пичтемешкӗн чи малтан лицензи текен япала кирлӗччӗ. Вӑл лицензи текен япалана илес тесессӗн те пӗрремӗш вӑл паллӑ мар ӑҫта каймалли, паллӑ мар уншӑн мӗн чухлӗ тӳлемелле ӗнтӗ. Вырӑсла пирӗн картти тухнӑ чухне ӗнтӗ вӗсем кӗнеке издательстви вӗсем ӑна кайса туяннӑ Чулхулана. Вот. Анчах та вӗсем хӑйсем каласа панӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӗсем ҫавна пичетленӗ чухне те вӗсен унта проблемӑсем сахал мар тухрӗҫ тесе. Ҫавӑнпа та вӗсем кӑна пичетлесшӗн те пулмаҫҫӗ. Унӑн тӗп проблеми ӗнтӗ вӑл лицензи кирлӗ ӗнтӗ. Вот. Вӗсем те ҫав лицензине, мӗнле калас, ӑҫта ун патне каймалла, кампа калаҫмалла, вот ҫав енпе пулӑшакан тупӑнсассӑн та питӗ лайӑхчӗ ӗнтӗ. Мӗнле мӗнле калас, официаллӑ кӑларсассӑн вӑл ун мӗнле калас, Проблемисем сахал, ыйтусем сахал пулаҫҫӗ. Лицензированный соус, Сундасеев, защита от копирования, ФСБ, Ҫав кунта тепӗр вӑл тӗрӗс калать, кунта кунта ким карта та мар, ҫавӑнпа та вӑл схема ясса. Ҫавӑнпа та схема Тепӗр унпа кӗрсе кайсан паллӑсем те схема Идеясем тӗрӗс, тӑванӑмӑрсем мӗнле тӗрӗссипе каласан эпир ҫак пире интереслентеретчӗ идея мар, ытларах ҫак мӗн. Конкретлӑ ӗҫсене туса пырасси халь калани вот тесе каламалла. Ман шутпала эпир хальлӗхе ҫакна ярса паратпӑр. Почтан ямалли мӗнлерех форматпа ярасси пирки ӗнтӗ камсемпе ҫыхӑнмаллине кӑштах пуҫра пирӗн капланса юлчӗ. Вӑл япала март уйӑхӗнче пӗр ман шутпала комисси туса яратпӑр. Ҫакӑнта кӗрсех шутласа ярас мӗншӗн тесен вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Ун пирки комисси составӗ пирки, ун пирки ун мӗнле ӗҫлесе каясси пирки малтанах ун финансировани пирки малтанах комисси туса иличченех эпир шутласа тӑратпӑр. Юрать тем пулсан, ун пирки шутласа тӑратпӑр. Ӗҫ группи, ӗҫле ӗҫлекен группа тӑватпӑр та, ҫав комиссине унта Мӗншӗн тесессӗн Коля, Коля ҫак ҫулӑн пӗр пӗчченлӗх туса пӗтереймест, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫур ҫул мӗнле кунпа ӗҫлет, ҫавӑнпа анчах тӑрӑнса пӗр куҫ пӗр-мӗнсӗр вӑл пире йывӑр. Ик кунтан пуҫне эпир карттӑна сутмастпӑр вӗт-ха, хӑйӗн хакне те пулин кӑшт та пулин сапташтартӑр тесе анчах мӗн чул ӗҫленӗ. Ку паян ҫак япалапа атя март уйӑхӗнче пулӗ калаҫатпӑр. Халь пиншта господин Щербаков. Ҫак схемӑна туянаканӗ вӑл чӑваш тӗнчишӗн ӗҫлекенсене ӗҫлекен ҫыннӑн ӗҫне туйтӑр тесе ӗнтӗ. Уншӑн хаклама вӗрентӗр тесе ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра чылайӑшӗ, мӗн калас, хӑйсен ӗҫне тӳлевсӗр валеҫет. Ҫавӑнпа та, мӗн калас, пин чӑвашсем чӑвашлӑхшӑн тунӑ япалан япаласен хакне туймаҫҫӗ. Эпилтӗм сразу. Каласшӑн? Ҫак Чӑнах та, тен, эпир туймапӑр та пуль пирӗн Аҫтахар Чунташ мӗнле пысӑк ӗҫ тунине. Ҫакӑн пек карттӑна Раҫҫейре чи малтан кӑларчӗҫ ҫармӑссем Мари Элта. Ҫав карттӑпа тӑрмашакансем те хамӑнне тӗл пулнӑ, калаҫнӑ. Вӗсем тем пек тӑрӑшсан та ҫак карттӑна Раҫҫей Федерацинче пичетлеймерӗҫ. Миҫе ҫулта кӑна? Вӑл пӗр 10 ҫул малалла. Вара вӗсем ҫак карттӑна вӗсем пичетлесе пачӗҫ Финляндире. Вӗсен карттине. Финляндире унта лицензи мӗнле ӗнтӗ пӗлместӗп. Вара вӗсем кайран ҫав карттӑн тиражне мӗнле илсе килнӗ Россия Федерацине, мӗнле салатнӑ, вӑл уйрӑм шпионла роман ҫырма пулать, тӗрӗс каласан. Вӑрттӑн, пытарса. Вот. Ҫак ҫармӑссем, калӑпӑр, хӑйсем кӑна мар, Финлянди пулӑшнипе тунӑ пысӑк ӗҫе эпир хамӑр тума пултартӑмӑр. Калӑпӑр мар ӗнтӗ мӗн. Аҫтахар Чунташ Турина хӑйӗн ҫывӑх юлташӗсем пулӑшнипе. Вот мӗнле пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Ҫавӑнпа та паллах ҫак ӗҫе хак памалла пирӗн тата ӑна паллах эпир мӗнле салатмалла тетпӗр эпир ҫак паянхи калаҫӑва та лартатпӑр хамӑрӑн телеканала, интернет телеканала Сӑвар-ТВна унта курма пултараҫҫӗ. Эп асӑрхат кӑшкӑна каласшӑн, мӗн енчен те ҫак тӳрлетме май пулать пулсан, Патӑрьел районӗнче каланӑччӗ Аҫтахара, унта пӗр ял ячӗ Ишлӗ ҫырса хунӑ. Вӑл унта икӗ ялта, эп каланӑччӗ, вырӑсла паллах Бахтигильдино туса янӑ, а чӑвашсем унта икӗ ял пулнипе ӑна Ишлӗ Шетмӗ теҫҫӗ. Икӗ ялтан пулса кайнӑ. Ҫавна, тен, май пулсан тӳрлетсен аванччӗ. Кайран топонимика пирки. Ҫак Каҫал тӑрӑхӗнче юханшыв Учук пур. Унта ҫак карта пӗр тӗлте унта Учук ҫыраҫҫӗ, тепӗр тӗлте унта Хӑнтӑрла. Вот. Унта икӗ мӗнрен тӑрать вӑл. Ҫавӑнпа та кунта картара Хӑнтӑрли кӗнӗ, а Учукӗ кӗмен. Манпа ҫак Учука кӗртни питӗ кирлӗ вӑл. Мӗншӗн тесен вӑл ӗмӗрхи авалхи пирӗн калӑпӑр ӗнтӗ тӗнпе ҫыхӑннӑ япала. Тата тепӗр япала эпир пӗлтӗр пултӑмӑр Туҫи Алтая кайнӑ чухне Василий Макарович Шукшин ҫуралнӑ ялта Сростки теҫҫӗ. Ҫав Сростки вӑл пилӗк ялтан пулса кайнӑ иккен. Анчах та вырӑнти ҫынсем ҫав яла хальте Учук теҫҫӗ. Пӗлетре? Учук. Чӑвашла. Тата ҫак Василий Макарович Шукшин поэзи кунӗсене ирттерекен сӑрта та Учук тесе калаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та ҫак енчен те эпир хамӑр карттӑна кӗртсе хӑвартӑмӑр тӑк, эпир ҫак Василий Макарович Шукшин ӗнтӗ чӑваш тымарсен чӑваш пулнине эпир кунта пӗлетпӗр, калатпӑр. Нумай калӑпӑр статьясемпе тухнӑ, а лере, лере музейре яхӑнне те ямаҫҫӗ. Ирҫе тесе кӑлараҫҫӗ, мордва тесе калаҫҫӗ вӗсем. Унта пирӗн калӑпӑр гуманитари институтӗнче те тӗплӗн ӗҫленӗ Шукшин калӑпӑр тымарӗсемпе. Унта ашшӗ иккӗ авланнӑ. Пӗрре ҫавӑнпа та ӳкленсе каять. Ирҫе ҫармӑс мӗне каять, турате каять. Чӑваш турате Шукшин ҫинчех пӗтнӗ пулас ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ӑна та ҫунта кӗртсе яраҫҫӗ. Ҫакӑн пек кӑна ман сӗнӳ. Капла тӗлӗнмелле вӑйлӑ паттӑр ӗҫ тунӑ. Паллах, ӑна пирӗн хак тумалла. Хамӑр илсе, мӗн калани пӗтӗмпе килӗшетӗп хамӑр енчен, май ҫитнӗ таран ҫак ӗнтӗ интернет урлӑ, телеканалсем урлӑ ҫакна ӗнтӗ тата нумайрах халӑха пӗлтерме тӑрӑшӑпӑр. Молодец. Тӑвансем, мана Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ господин Угаслов питӗ пысӑк миссине пурнӑҫлама Чӑваш наци конгресӗн ячӗпеле Николай Алексеевич Плотникова хисеп хутне пама хушса ячӗ. Эп сирӗн умӑрта ал тытса парам кайнӑ.